Acholi Extinct Culture TV wapwoyo jo ducu ma tye ka subscribing YouTube channel ma mwa walego ni omedde kit ma watye ka medde kwede ni kombeddi wabino watye i patongo ki kany wanongo yadi acholi acholi kacel ki welowa manyen neno oruko otok i wiye eno tye smart en bituco wa nyinge ka ma bedo iye ki gwok koni wapenye jami acel aryo mo Walego ni Lubanga omeddiwu gum apwoyo. As always, an Gala, apwoyo matek. An kilwongo ni Otaji Victorio, Laboryamo South, Patongo Sub County. Apwoyo. Ah, ma pud peya wadok bot muzee, en ma jwi-ni, ineno omako yen moni i cinge, pe gengo tuco nyinge, ci tittiwa tic ayen eno-ni, ci wadok bot Muzee, amito okonya ki godi ma aneno gileng pa tongo kany-nyi. Ok, tyen abino pa tongo, ceng dok otuc apat ki gulu, ma wan waa 12 gin mo dong ceng tye, ento gulu ca aryo nongo pud ceng peke. Apwoyo. Muzee, dong. Apwoyo luneno kacel ki luwinyo. I Acholi Extinct Culture, iya obedo yom man atye wa pa tongo. Abedo cok ki ngiyo piny i odiko matin-ni, iya obedo yom me nongo yat. Pien Acholi ceng mukene gin bedo ata, gitamo ni Lubanga wiye owilo. Kara Lubanga ocweyo jami mapol ata mabeco tutwal bene ma myero dano gubed kwede. Ka in ineno, an Ki i pa tongo kany anongo yen mo ma gilwongo, yat mo ma gilwongo nyinge ni acol. Man pud gilwongo ni yat pote eni an atingo ni acol ka in ineno ineno wa i pote kijwayo iye moo ki ite bwongane ryeny aryenya. Yat-ti lok kome tye kit man, pote ni eni pe timo ginu mo. Pote mere giketo kit man wek in inge ka ineno ci wek iniang i kome ni man eni pot acol. Acol ticce madit. Man nene lajwa lak, ka in kore ni in ingolo ci ijwayo ki laki, ming mogo me puto lak bwolo bwolo me o bot dentist i dentist keng cente nio. En gin luput lak-ki pe nongo cente mo i komi matwal. Ki dong lyake eni ka in inyamo ci icito ci balo moc cam ma tye ka mito ni lak otop piko. En tye bene ki acid ma Lubanga ocweyo kwede tong kany, kwir ma en tye kwede iye kany-nyi Pe ye kwir ma tobo lak obed tye. Acol lwenyo tutwal ki lok me lak. Ki dong me aryone aye ma anongo kany, anongo yat mo madwong kany ci dong onguto woko ento dano gwok peya tic kwede ki dok joni mukene gingeyo tic kwede ento pe gimito. Man eni pe miyo iwo i ot yat en ka ineno iyii tye ka yeli ma kwidi mo wiye wite i komi kenyo ci kelo ayela i ii in idin mere gin yen oko maber inyot oko ci ilel i pii ci ibir maber ilur maleng ci imat pe madwong ka malaga man irubo ki cai ni mat en acel keken nongo oromi kweci kweci eni ka ipwono pote en Kit ma an atye ka pwonone eni, kit man-ni, ka inyamo ni eni keken, kec naka iloyo alovera ma gilwongo ni cupio. Man eni me kwanyo mere kwidiko ki i nyo weko ii ma mwede-ni ocung woko mot. Pe dong icito i ot yat, in idino ma eni inyamo ci ijuko mingi i iko weng. Man en aye lonyo ma nongo tye i lobo Acholi ma ka ineno in inenogi ci yomo ii. Mukene bene tye manok-ki. Abimedde ki nyuto yen mo ma gilwongo nyinge ni oywelo. Atamo myero kong bene anyut yen-ni wun wunen. Yen-ni tye ka ngeyowa i nyimwa eni. Oywelo en yat mo macek maber kong ineno kit onyak kwede kombeddi nene mit pe twere. Oywelo cek acol ka dong ocek acol yang acol owaco kwede lok ni ka iyiko oywelo i buru Oywelo cek acol, ka dong ocek acol kite in dong inuro meri. Oywelo weko iyi bedo ma ayela mo bedo pe iye, rweyo i dano dok miyo organs pa dano kite wun dong wudumo ki leb munu ni jami me ii kuca calo tako acwiny gi obogi bedo maleng. Tic pa oywelo eno. Ka ineno in icamo oywelo. Ci in iwinyo mere ni in itye agonya. Lee ma maro camo ywelo twatwal en aye yom gin giliri, gin aye jo ma maro camo ywelo twatwal. An apwoyo. Ok. Ah, wadwogo bot muzee. Mm, ka gwok bene tye yat mo ma dong kome pe kany, ma in muzee ingeyo ticce, ke ikwaniwa, ka dong icak tittiwa, kadi dong wan pe waromo kelo godine, an gire atye neno kome, an dong awangwu, ko tittiwa godi egini nyinggi apwoyo matek. Yat mo i Acholi mapat ki ma muzee onyuto-ni ma tye gwok ma in ingeyo ma kiromo tic kwede ki ticce ki two ango ma gin cango ka dong icito ikwano wa godi apwoyo. An kilwonga ni Otany Victor, an atye Laboryamo South i Sub County me Katongo kare. An gin ma aneno bene ma tye ka konyo kita ma ladit-ti waco ni yan Acholi ma atiyo kwede bene ka iyi tye ma goro goro iromo tongo ker kor mayembe ci icanyo mayom ci iliyo maleng ci imato iyi bedo maber cango iyi bene kadi calo man nene iryego aryega kadi wan walwongo ni ki kany ni calo pac pac-ci ma rem ma in ka icito ite tipo inwodo nguti mada meno nongo en bene kwanyo ki obolo, obolo bene kite kobedi awinyo angeyo ka wun wungeyo bene obolo bene tiyo en i yo me ic kite-nu ma wan ki kany bene watye ki ngec iye ma oweko ka kita mujee lawote obedo aketo ginen ni tye ki kony mada en obolo en nene. Man me Acholi nene? Man me Acholi. En cek nining? Kalane bedo nining ka ocek? En cek bedo yelo. Bedo yelo. Ma nongo olunge makato oywelo. En bene lim lim. Ok. Opwoyo. Tic pa obolo bene tye ka Acholi waco ni ka inongo lwite kadi dyang ma pongo macalo ngo en yat eni ci igoyo kwede kwer mwol kede latin bene onyato man kit gin ma an angeyo en eni. Now, kodi man ma dong gupyelo maber en ma wan wanenogi ki kany-nyi, ke iwacciwa nyinggi kong. Kodi ma wan oneno ca mutingo latin kilwongo ni oreb kalong man mabor mapwot mulwir kilwongo ni amyel meno bene dok tye but kalongo ki tung lango en aye dong ogengowa ka eni en nyinge bene oywek gire ma ilwongo ni lawor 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 ene. En wan oneno ki botwa kany bene. Meno dong ka ikato kenyo ci icito i kare mo jo. En godi mugengowa. Ki otuke en tye na bute kany. Otuke dok tye odiyo jo me gene ma wod mewa ni Teco en dok odiyo kenyo. En godi ma orye kany en nini ma tye angec ni. Dong wapwoyo dok walego ni Lubanga myero omeddi gum. Wi opo wil ka subscribing, ka liking, ka sharing YouTube channel mamwa wek wadongo kacel. Lubanga omeddi gum. Apwoyo.